Lamsogo Swrangchati koktwmao ang norokni logi tongo Animesh Debbarma. Tinini Kokborok koktwmarok wngkha. All Tripura haphangni phwrwngnai 10,300 tei sebukrok borokni sebukni achukthai kwmaya tei hasteni kwtal haphangni sakao poito chamani. All Tripura haphangni phwrwngnai 10,300 tei sebukrok borokni sebukni achukthai kwmaya tei hasteni kwtal haphangni sakao poito chamani. Phiyaba haste haphang mungsa samung khailiya. Aboni bagwi phainai bisi kwtalo borokni kotor choba khlainai hinwi sakha Mothani Kasko Bimal Saha. Koktwi salo Bubagrakhor Agulini Rabindra Shatabarshiki Bhavan-o 10,300 tei phwrwngnai sebukrokni bisingo thwi thangjak phwrwngnai sebukrokno poito khaiwi borom yaphalaikha. Laithangnai kwcham yaksi haphangni jorao 10,300 tei swrwng phwrwngnairokno raida chaya thikhe sebukni achukthai rimani, phiyaba ha kotorni kuchuk dorbar nokni dagimung bai borokni achukthairok kwmabaikha. Aboni bagwi tabukni haste haphang mungsaswk samungni sep khlai ri. আজকে অল ত্রিপুরা 10,323 ad hoc শিক্ষক কর্মচারী সংগঠনের পক্ষ থেকে এক শ্রদ্ধাঞ্জলি সভা আয়োজন করা হয়। এই শ্রদ্ধাঞ্জলি সভা 2014 এবং 17 সালে হাইকোর্ট এবং সুপ্রিম কোর্টের অমানবিক রায়ের ইয়েতে যারা অকালে মৃত্যুবরণ করেছেন, তাদেরই স্মরণে আজকে সিটিতে আজকে শ্রদ্ধাঞ্জলি সভা আয়োজন করেছে। আমরা দৃঢ় বিশ্বাস, বর্তমান সরকার আমাদের প্রতি, আমাদের যে মৃত হয়েছেন, মৃত পরিবারের একজনকে জাহান্নামী চাকরি দেওয়া আশ্বাস আমরা দাবি রাখি সংগঠনের পক্ষ থেকে। কারণ এই 10,323 বিনা দোষে তাদের চাকরি যেতে হয়েছে কোর্টের অমানবিক রায়ে। তাই আমি সমস্ত ত্রিপুরা এবং সমস্ত জনগণ, বুদ্ধিজীবী এবং যারা আছেন সংগঠনকে কাছে আবেদন করতে চাই আমাদের পাশে দাঁড়ানোর জন্য। তাই আমি এই সভা থেকে আমরা আহ্বান করছি, আগামী মাসে জানুয়ারি লাস্টের দিকে আমরা যন্তর মন্তর যাওয়ার জন্য এক সিদ্ধান্ত নিতে চলছি। ওই যন্তর মন্তরে আমরা আওয়াজ তুলব সারা ভারতবাসীর কাছে, আমাদের প্রতি যে সুপ্রিম কোর্ট এবং হাইকোর্ট অমানবিক রায় দিয়েছেন, যে আমাদের কারণে আমাদের এই চাকরি যেতে হয়েছে, তাদেরকে আমরা শাস্তি দাবি জানাই এই সংগঠনের পক্ষ থেকে। তাই আমি বর্তমান সরকারকে অনুরোধ করছি যাতে আমাদের এই যে অকালে প্রয়াণ হয়েছে শিক্ষক, তাদের পরিবারবর্গ একটা কর্মসংস্থান করার জন্য আমি দাবি রাখছি সংগঠনের পক্ষ থেকে। তাই আগামী দিন আমরা চাই এই সংগঠন সরকারকে পাশে রেখেই, কিন্তু এই সরকার যদি আগামী মাসের মধ্যে যদি আমাদের সুষ্ঠু কোনো বিচার না করে, কর্মসংস্থান সাহায্য না করেন, তাহলে কিন্তু আমরা আগামী দিন বৃহত্তর দিকে যাব এবং আমরা বৃহত্তর আন্দোলনের মাধ্যমে, গণ আন্দোলনের মাধ্যমে আমরা যাব। আপনার নামটা? আমার নাম এই সংগঠন রাজ্য সভাপতি বিমল সাহা। Tripura hasteni tabukni haphang rwng phwrwngnairokni bagwi borokno mungsaswk sep rina bagwi Delhi ni Jantar Mantar o thangwi tongo hinwi bo saima. Sabrumni Poschim Ludua kamini patimungno twi malaina thangkha INPT ni bodolrok. Laithangnai December talni 13 salmarini simi Sabrum Poschim Luduani khung brwi ra bachi chuku nukhungni lukurokno sirisitini simi tongwi phaimani nokthaini ongkhorwi thangdi hinwi samani. A thaio solar plant, piggery farming tei meat processing ni factory swnamjaknai hinmani. A thaini lukurok thangnai salo thwi phano thangthun, phiyaba a thaini kutulya tei yakarya hinwi khaduma phunuklaimani. A kokno khwnawino mokol baithang bai a amchaini lukurok bai kok salaikha INPT ni AGS Shibchandra Debbarma tei bodolni tangkra Jagadish Debbarma. Tini INPT mothani wngwi oro South Tripura Sabrum subdivision ni bisingo klaijak West Ludua Village Committee o phaiwi, o village committee ni joto tong kosong tongnai kha kuphur chini Tiprasa dophani bororok bai phaiwi oro malai phaikha. Sal kisa swkang tabukni BJP IPFT jut sorkar o West Loduani about 250 kani jaga nawi oro piggery farm, sugar plant khainani hinwi sorkarni pokho wngwi SDM level, DM level, tohsil level phaiwi chini bororokno jor jobordosti khaiwi Nongni rubber bagan tongkhai rubber bagan phal khibai sidi. Nok huk rok, nok huk tongma rok, nok huk swbai alka jaga sethani. Oro chwng piggery farm khainai hini sal kisa swkang oro amtwi khe phaiwi sai tongphaimani. Amchaini bororok prai 100 bosor romwi o jaga tongnairok kebo chini kha kosong, bukhuk kaham song, takhuk kaham song, okra sikla bodol kebo muchung liya. Bono khwnawi chwng tini aboni swkangbo chwng khobor mankha. Tini khe spot o phaiwi amchaini bororok bai malai laikha. Ao chwng khobor mankha, mo kamini, mo area ni, o village committee ni bwrwi bwsa, chwla bwsa, sikla, okra, chakra jotono tabuk chirikhogwi sai tonglaio. Jug jug romwi chwng oro tongmani, chwngno tabuk sorkar rok nok huk swbai thangni hinwi samani, bor kebo thangna gosiya. O jaga o chwngbo sana muchungo, toma BJP IPFT sorkar, toma kwchak sorkar. Chini Tiprasa bwsarokno, o hani bwsarokno nok huk swbai rwui, hani bwsarokno nok huk swbai rwui sorkarni je project khaina naimani, abo kaisa sobab wngwi thangkha. Chwngbo tini amchaini borok bai sao, INPT bo kwthang tongsak nainai, chwng samononi army firing range no sorkarno khlainani theke chwng ukuluk usul mankha. Kanchanpurni BSF firing range, bonobo chwng choba khlai BSF firing range khaina tabuk sorkar siddhanto ma paltokha. Thik todrup West Ludua Village Committee ni 471 je ration card tongmani poribar, 469 poribar, borok bai chwng INPT kha thansa, jotto Tipra hasteni chini dophano, Tipra dophano chwng chobani kobongmung narwgo. Phaidi, je kono mulle o elaka o tongnai West Ludua Village Committee o tongnai chini Tipra dophani kaisa nok phano jahate swbai jagya tikhe chwng choba khlainai. Rajyo sorkarno, Mukhyamantri no, tabukni Revenue Minister no bo chwng Agartala kiphil thangwi abo details sanai. Ang kha khaio tabukni sorkar oro aswk poribar no nok huk swbai rwui rubber bagan nosto khlai rwui aswk din romwi tongmani khet jomin ni bongno bonchona khaiwi mo project khaiglak, jekunu obosthate project ta khaidi hinwi chwng chaitoknai aswkno kok. Sir, ei patimung no twi to sangbadik rok bo to bujakha. Omo bobo hai chaya de wngkha aborok norokni khuktwi kisa? Obossoi chaya wngkha. Je tabuk ruling party ni BJP ni cadre rok borok bumung simi gonotontro, gonotontro. Kunu gonotontro se kwrwi kha. Agartala sohoro kunu Tiprasa party andolon khaimaliya. Khoroksa borok elaka basini kok samani no tabuk chajakya. Abono chwng condemn khlaio ebong BJP no chwng, sorkar no chwng message rohorna muchungo. Media o yak ta rwdi. Media ni je odhikar, media ni je right, bongni right no nwng je ain maniwi bongni right di tondi. Thinango amtwi khe norok media ni uporo akromon khaikha hwnkhe elakani borok jotto kha kosong tongnai borok rokbo bachanai. Sal kisa swkang oro Kok Tripura ni khoroksa chini reporter no oroni je tabuk bortoman ruling party ni, bishes khai BJP ni je cadre rok amtwi khobor awai khaio hwnwi chajakya wngwi bono je akromon khaimani, abono chwng bwkha kwrak khai, bwkha kotor khai, khorang kotor khai chwng ninda khlaio. Oro dera obostha khlai tongmani no khwnawi chwng jodio sal teibo swkang phaina nangmani, haiphano phai sokpaikha. Joto je tongnai rokbo chwng ek loge no choba khlainai hinwi tini oro joto baino motamot wnglaikha. CAA tei NRC no kebengwi December talni bwskang 31 salmarini simi 2020 bisini kwtalni January talni 16 salmari jora sal baryawi sal brum brumno 16 salni bagwi TPF ni bwkhaktwi choba khlaijaknai, saka TPF ni adongjwk Patal Kanya Jamatia. CAA tei NRC no kebengwi December talni bwskang 31 salmarini simi 2020 bisi kwtalni January 16 salmari jora sal baryawi sal brum brumno 16 salmarini bagwi TPF ni bwkhaktwi choba khlaijaknai, saka TPF ni adongjwk Patal Kanya Jamatia. O chobao jotono phai manjakna bagwi kobokha TPF ni kasko Patal Kanya Jamatia. Bo saka o choba TPF ni chobaya, hasteni joto Tiprasarok thinango thangwi tongnani bagwi se o choba. O choba 31 December talni Khowai Chowmuhani Hejamaro puila khlaijaknai, aboni yagulo juda juda thaio salsa salsa khlai o choba khlaijaknai. Aboni yagulo bo teibo saka, bwskangni 2020 bisini January 4 salmario The Indigenous Progressive Regional Alliance eba Bubagrani twidulma bai Bubagra bo CAA tei NRC no kebengwi choba khlainai Khumulwngo. A chobao Bubagrano chubanai tei TPF ni bodol baithangno thangwi o chobao support khlainai hwnwi saka TPF ni Kaskau Patharkona Jamatia. Tini koktwisa December 20 chuku salmario Khumulwng Naruai tongthai nogo kokthumnani kuthumungo o kok saka. Start khlaisinai na? Khlaidi madam. Jotono hambai tei chobani chibai. Joto ha tei dophano hamjaknai Tipra hasteni joto lukurokno. Tini chwng oro 29 tarik December 2019 press meet ma khaimani karon hwnkhe bwskango TPF ni bwkhaktwi various program CAA ni against o chwng hahaino continue khlai phinai. Abono twiwi Tripura ni joto ha tei dophano hamjaknai CAA ni against o tei NRC ni support o je motha samung khai tongnai tei overall Tripura hasteni borok worldwide national level jotono no chwng saklainani bagwi tini oro press meet khai. Hinkhe CAA ni against o chwng overall Tripura no chini program continue choli phinai. 31 December, 31 December 2019 ni simi o program continue cheng phinai. Chwng o program no puila starting khainai Sodor ni simi. 31 tarik Sodor ni simi start khainai. Chini overall Tripura o no o program cholinai. Koilasohor to Sabrum, Bilonia, Rosia, bebak overall Tripura o no various program, protest gathering, protest rally, moshal misil khlaijaknai. Hingkhe abono start khainai Sodor ni simi. 31 tarik ni simi start khaigwi continuously chini program wngnai 16 January 2020 jora chini o movement continue choligragnai. Boni ulo 18 no wngkha wngkha khe, 18 no wngkha wngkha khe Delhi program, aro bahai de chini sitting demonstration, protest gathering, protest rally, CAA ni against tei NRC ni demand o chwng Delhi o bo TPF movement khainai. Okay, chini 31st je puila je chwng starting khainai Sodor ni simi, hingkhe a Sodor ni Hejamara ni Khowai Chok minigo chini protest gathering wngnai tei aro with rally. Boni pore New Year o wngkha khe Teliamura wngnai. Teliamura, Trisa kamini gana a jaga o gathering wngnai. Obo hai kheno overall Tripura o various jaga o various program continually cholinai. Hasteo kwtal haphang swmai tangmani simino hasteni montri okra Biplab Kumar Deb tabukbo omo hai samung tei kok sawi tongo je samung kokrok haste hayung gwnangwino koktwmarogo bini kokrok kasawi tongo. Hasteo kwtal haphang swmai tangmani simino hasteni montri okra Biplab Kumar Deb tabukbo omo hai samung tei kok sawi tongo je samung kokrok haste hayung gwnangwino koktwmarogo bini kok tei samungrok kasawi tongo. Tripura hasteno tabuk Bharat ha kotor gwnangwino sinio, tamoni hinmale obo wngkha tabukni haste haphangni kwtal montri okra Biplab Kumar Debni bagwino. Aboni bagwino hasteni lukurok montri okrano bwkha bai hambai yapharlaikha. Haphang simino a samung bwtangrok khaijagwi tongo hasteni montri okrani yakromwi. Haste lukurok saimanya swkang, phiyaba tabuk saimankha cherai bwsa achaimani simi chengwi mai tukrima achaima sal jotono montri okrani yakromwi wngwi tongo. Omo haino kaisa tongthaini kirtonni khorang khwna phano se hasteni montri okra phaiya khe khwnawi wngya. Koktwi salo Bubagra khor Agulini Chandrapur hatio Horinam kirtono thangwi sogwikha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Bini logio tongo Press Club ni kasko Subal Kumar Deb, BJP haste tangra Rajiv Bhattacharya no karwi kubunirok. Chandrapur Hathai Committee tei amchaini lukurokni twidulmung bai Horinam Kirton Gourango Mahaprabhuni 41 bisini achaima sal palaiwi tonglaimani. Phiyaba 42 bisibo montri okrano thangmani nugwi amchaini lukurok tei committee ni lukurok belai tongthok laijakha. Yagulo montri okra mondiro thangwi khulumwino hasteni tongkhor kwchang kwchang tei jotonono bwskango agwi phaina bagwi kobokha. এখানে আসার একটা সুযোগ পেয়েছি, আমাকে আপনারা আমন্ত্রণ করেছেন। আমি সবাইকে অনেক অনেক শুভেচ্ছা জানাই আমার ব্যক্তিগত পক্ষ থেকে এবং রাজ্য সরকারের পক্ষ থেকে। আমি আশা করি ত্রিপুরার জাতি, ধর্ম নির্বিশেষে সবাইকে নিয়ে আমরা সুখে শান্তিতে যাতে থাকতে পারি, সেটারই প্রার্থনা আমরা এখানে সমবেতভাবে করব। আর ত্রিপুরার সমৃদ্ধি হোক, ত্রিপুরা এগিয়ে চলুক, আর শান্তির পরিবেশ বজায় রাখা, একে অপরের সঙ্গে সৌহার্দ্যপূর্ণ মানসিকতা রাখা, এটাই হচ্ছে ত্রিপুরার ঐতিহ্য, এটাই ত্রিপুরার মূল মাপদণ্ড। এটাকে এগিয়ে নিয়ে যাওয়াই আমাদের মূল কর্তব্য। আমি আশা করি এইভাবে বিভিন্ন সাংস্কৃতিক কার্যক্রম, ধার্মিক কার্যক্রম, সমাজের বিভিন্ন অঞ্চলের যারা বিশিষ্টজন এবং রাজনৈতিক দলগুলো আছে, আর যারা সরকারি অফিস বা বিভিন্ন দপ্তরে কাজ করেন, সবার কাছে দায়িত্ব রয়েছে ত্রিপুরাকে এগিয়ে নিয়ে নেওয়ার জন্য, ত্রিপুরাতে শান্তি শৃঙ্খলা বজায় রাখার জন্য। আমি আশা করি এই কটা দিন আমরা সেই দিকেই নাম কীর্তন করব এবং ত্রিপুরার সমৃদ্ধির রাস্তাকে আরো সুদৃঢ় করব। সবাইকে অনেক অনেক ধন্যবাদ। Ha kotor gwnangwino CAA kerong raidano twi haste haste rogo tongphla lai hor chwnglai tonglaio. Phiyaba hasteni montri okra a jorao hasteo tongkhor kwchang kwchang khlaina bagwi kobokha. Thwngmungrok kaisa bataimung simiya omo bai bwskango akhokna bagwibo chubachu khlaio. Thwngmungrok kaisa bataimung simiya omo bwskango akhokna bagwibo chubachu khlaio. Porimani logi logi kwbangma thwngmung batailaimungrogo manjakna nango. Mega quiz batailaimungrogo jora jorao bini bwthai kahambo wngo, jora jorao hamyabo wngo. Bwthai hamya hinwi bwkha hamya khainani kokya. Tamoni hinmale hamyani ulo se kaham wngo. Omo hai batailaimungrogo rwngnok rwngnok kotorni swrwngnairok phai manjakna nango. Tabukni hasteni yakchu montri okra Jishnu Debbarma. Kokti salo Bubagrakhor Agulini Town Hall o All Tripura Mega Quiz 2019 ni kaisa panda khlaijakha. Aro phai manjakha hasteni yakchu montri okra Jishnu Debbarma, kebengnai bodolni adong Manik Sarkar, MLA Dilip Das no khobwi kubunirok. Pandao kok narwkna thangthani yakchu montri okra sakha, rwng swrwngnairokni thinang kaham tei bwskango akhokna hinkhe omo hai batailaimungni bisingtwino rwng swrwngna nango. When he will lose, when he will not be lose, not be winners. As Manik Babu said, winning is not all important, as the Olympic Games motto says, glory lies not in winning, but in participating. Glory lies not in winning, but in participating. And such immense wealth we have among our children here, among our youngsters here. I had gone to Pune 3, 4 months back. কয়েক মাস আগে আমি পুনে গিয়েছিলাম। I was looking at some of the writings of our former president, and one of the writings I was reading from there, it says, "You must always think you are great. You must always trust that God is with you. You must always say that I can do it." The positive mindset. The positive mindset is to be developed. And this quizzing develops that mindset that I know, I am willing to learn, I will find out. That positive mindset, as Abdul Kalam ji said, "I am great, I can do it, God is with me, we can make it." Atal ji, our former Prime Minister, he also was a great poet. And he wrote a few lines which I remember now. He said, "छोटे दिल से, छोटे दिल से बड़ा नहीं हो सकता, टूटे दिल से खड़ा नहीं हो सकता।" छोटे दिल से बड़ा नहीं हो सकता एवं टूटे दिल से खड़ा नहीं हो सकता। If the mind is small, great things cannot be achieved. If the mind is broken, is not positive, none can stand on his own, on her own feet. So it is the mind that determines between success and failure. It is the mind that determines between greatness and pettiness. And we in India, and we in India are proud to be citizens of such a great nation where the mind is given the utmost importance. Dr. Das was reciting, "This quiz has to be mega." With so many mega personalities sitting here, mega participants, mega quiz masters, so this quiz is indeed mega. And quiz is a mind game. Like we have tennis, football, which are some outdoor games, indoor games. Quiz is a mind game. And in India, the mind prevails over everything. When the West was busy in exploring materials, India was busy exploring minds. In India, we give utmost importance to the mind because we feel that the human mind, it is the human mind that controls the material, it is the human mind that controls the world. So in that respect, this mind game is a very important factor in our life. After all, life is nothing but a mega quiz. জীবনটাই একটা mega quiz. As you progress in life, you will have to answer so many questions. You will have to find answers to so many questions. You will have to seek answers to so many questions. So life is nothing but a mega quiz. And the ones who are successful are the ones who find answers. A salni pandao hasteni thwngkwrwng, sinai nuknai, kerong thwngkwrwng, rwngswrwngnairokbo phai manjak phaikha. Phiyaba nainani kok khai omo hai se Manik Sarkar bai hasteni yakchu montri okra Jishnu Debbarma kwbang laimani mangpli bo. Kwchangma mol kami amchairogo ri chum kwrwi chana nwngna biyal klaijak Twiprasarok. Obotwi biyalo klaijakrokno chubachuni yak phologwi rikha Twiprasa kiching Twiprasarok baithangni dophano chuba nukjakha Khowai amchaio. Kwchangma mol kami amchairogo ri chum kwrwi chana nwngna biyal klaijak Tiprasarok. Obotwi biyalo klaijakrokno chubachuni yak phologwi Tiprasa kiching Tiprasarok baithangni dophano chubawani nukjakha Khowai amchaio. Nukjakha Khowai Champa haba Toksoyak amchaini Twibru kamini Robicharan Debbarmani nukhung belaino biyalo kubuljak. Tiprasa takhuk Robicharan Debbarmani nukhung hamya chaya bai kubuljak. Aswk simiya nukhungo ajimungni lama jai kwrwini bagwi ma chaya ma nwngya sal kolok romwi. Tiprasa takhukni obotwi gotisi nugwi Toksoyak amchaini IPFT Monitoring Committee rok mairung ser bachi tei rang khok dogra chuba laikha. Chubachu rwmano twi IPFT ni adong tamo sakha khwnai di chini koktwmao. Chini Purbo Toksa ADC Village Committee ni bisingono kaisa Twibru para. O Twibru para o chini takhuk okra Robicharan Debbarma bini nukhungo belaino bwsa bwtwi rok sak hamya hinwi khwnawi chwng tini oro phailaikha. Chwng tini village committee ni torof hoite chwng borokno ma chaya ma nwngya wng tongo hinwi khwnawi chwng mairung 50 kg tei rang 600 taka borokno chwng chubachu khlai laikha. Hwnkhe borokni je o nukhungo hamya, bongni bwsa hamyani treatment khlainani bagwi tei joto hayungni lukurokni thani bo chwng chubachu nai. Hambai. Je bini cheraini hwnkhe sak hamya kaisa tamni hinani abo mental obostha o tongo, hwnkhe belaino treatment khainani bagwi joruri. Norokni mo bodol tamni hoite norok borokno phaiwi chubachu khlai? Chwng hwnkhe Purbo Toksa ADC Village Committee ni Monitoring Committee. Umor soksuya swkang kaijak laima kaijagwino tongo sal brum brumno. Phiya ba je koktwma rok mantwi child line o phaiwi je koktwma manmani oborok mwthagwi tongo. Umor soksuya swkang kaijak laima kaijagwino tongo sal brum brumno. Phiya ba je koktwma rok child line o phaio oborokno kasuna bagwi chaitogwi tongo tei kasuwi bo tongo. Tabukni digital jorao bwrwi bwsa wngkhaino buma buphani poja wngwi bwchao. Aboni bagwino nukhungni borokrok dakti dakti doui mansa kai rohorlaio. Hasteni kwbangma thaiono omohai patimung pajiwi tongo tei omohai raida chayatwi umor soksuya swkang kaimanino mwthakna hinkhe kaisano lama obo wngkha lukurokni bisingo hojak khlainani. Lukurok jeswk hojak wngnai aswkno dakti dakti omohai patimungrokno kasuwi manai. Koktwi salo Child Line ni chubachu bai tei Airport thanani police rok thangwi umor 17 ni khoroksa bwrwino kaijakna thangmano kasulaikha naimwthangrok ni twidulmung bai. O patimungno twi Child Line ni adong tamo sakha nai naidi. CC Kolkata যেটা চাইল্ড, আমাদের ওইখানে ফোন 1098 যেটা মেইন অফিস, ওইখান থেকে একটা ফোন আসে আর কি। আজকের সকালেই বোধহয়, না কালকে সকালে, যে একটা মেয়ে 18 বছর হয়নি, ও একটা ছেলের সাথে চলে গেছে, বামুটিয়া নাকি কার বাড়িতে আছে। তারপরে ওই অনুযায়ী প্রথম বামুটিয়া যাই, তারপরে এয়ারপোর্ট পিএস নিয়ে, পুলিশ নিয়ে আমরা ওই বাড়িতে যাই। প্রথম তো অস্বীকার করে, অনেক খোঁজাখুঁজির পরে আমরা পাই। তো মেয়েটাকে সেখান থেকে উদ্ধার করি, দেখি তো ওর 18 হয়নি। প্রথম ও মিথ্যে বলেছিল 18 হয়ে গেছে। এখন তাকে, ওকে নিয়ে আমরা কতদিন বাকি ছিল 18 হইতে? 18 আর 1 মাস বাকি আছে, 2 মাস। যাক, এখন মা বাবার কাছে, মার কাছে দিয়ে গেলাম। কালকে আমরা CWC child welfare কমিটিতে আসার জন্য বলে গেছি। রিটেন দিয়েছে, 18-র না আগে বিয়ে দেবে। Lukurokni bisingo hojak khlaiya hinkhe omohai raida chayatwi umor soksuya swkang kaimani patimurok teibo bwskang sal. এখন বকাবকি করে টরে চুপ করে থাকো, তুমি ভালো কাজ করছো না জানো না? আর 1 মাস পরে তুমি যদি বাড়িতে বিয়ে দিয়ে দিও, তোমার ছেলে যদি তোমার লগে ঠিক ঠিক কাম থাকে তাহলে আইবো। Thwng kwrwng thwngmungni kesa kerongo Twiprasa kiching Twiprasa naikol laikha Khowai amchaio. Thwng kwrwng thwngmungni kisa kerongo Tiprasa kiching Tiprasa nanglaikha Khowai amchaio. O kisa kerongo hapang bai tangwi rijak Tiprasarokni phalnok sokchajakha. Patikha December 24 salmari cha sal horo. Kokchiri sawi mankha, Khowai Champa Hawar Kola Bagano Tiprasarok thwng kwrwng thwngmungni pali silcha rewi bulaikha tei phalnok soklaikha. Abono twi phalnok sokchajaknai tei kok silchajaknai IPFT ni adong tini koktwi salo kokthumni bisingtwi tamo sakha khwnai naidi chini koktwmao. Belai belai kheno hambai Swrang Sati Media channel no. Ani mo dokan khammani hinkhe kai miya Sonibar borok kaisa bai, Sanjit Debbarma bai bo mane phungni hai kheno chuak kephek, chuak kephek bo thangnai sukphai ano kudi o borok naharwi butharnani emang rok hino. Hinkhe tarpore ano oro wanjwi ani bondo kaisa mistri tongo. Hinkhe bo ani oro prai somoi no phaio tongo ta. Hinkhe kai bo abono nugwi jatini kok khai salaio, dogano khai wanjwi hini khaino ang bono hinkhe nwng tamo ang bai wanjwi kok wanjwi khe bo ano oro dogano habmaya ba ano dogano. Hinkhe agi ang bono hinkha nwng swkango bo chuak kephek phaiwi da twi chwngno bijai bai kwnwi tamani ang to nwng bai kichu himani kwrwi kotha kata kati wnglai khai ang bono thapra phunwi rikha. Jeta miya je mangpili o nungmani, BJP khlaio ba IPFT khlaio hinwi omo hai khe je kok khichajakmani omo twi nwng bwswk kubui nini je saimanmani? Bo bai to, bo to chuak kephek bo wngwi se aro to kuno rajnoitik ni kuno kok thaisa bo ullekh kwrwi se. Rajnoitik twi bo kuno walaimani kwrwi. O jaga o bo se wngkha BJP khaio hinwi ang to atwi hinwi bo bai kuno rajnoitik twi kuno walaimani kwrwi. Bo chuak chuak kephek phaiwi ani dokan gana o obo hai bibhinno kok sawi tei ang bo bai. Tabuk nwng bwskango nini je omo hai khoi khoti wngmani chini nini phalnok rok hor khamano tei nwng bwskango tamo nai? Bwskango to ang tabuk je ani mo dokan khammani hingkai ang to bono mokolni baithang nukya. Ani dokan khamkha horo, o jagani TSR camp ni TSR rok phaiya kwnwi nai borok nuhurwi borok twi rok rwsogwi ano ani nogo phui koi yang dukandar tei kaiha tongo bono sochawi akonwi bono ani para ano phone khaikha bono ang muktwi thangjak hingkhe iko ani bhatijano phone khaikha ani bubai sano hingkhe ano saikha hingkhe khe chwng phaikha. Hingkhe phaimani pore khai to ang to bono mokol baithang nukya phano ano oro kebo akros kwrwi. Bono ani mo dokan no ang pori khna hinwi ang hinjak. Hingkhe o khoti puron hingkhe to ani mo manwi rok to khoti puron to aboni bagwi ang aswk bwkhao kosto nangya. Kintu mo wngkha sorkari sompot. Chwng mohai manwi rok waisa manya. Aboni bagwi no tak prosasonni thani ang FIR khainai. Mane ain onusare dakti podokhep najak thung. Jeta omo hai je mangpili je nwng chwng nukmani je tabuk bo to BJP khlaio, BJP khlaio hinwi bono je norok patimung je samung sitra khlaio hinwi je kok ongkhormani. FIR aro to ang aro kuno political kundol tei ang kuno kuno FIR bai ang to chuak kephegwi kok bang bai kha ebong ani organization ani moto ang. Jeta miyao je omo hai mangpili nukjakha, je bono IPFT party khlaio hinwi je bo hinwi kok silchamani rok bwswk kubui amorok. Abo to belai no chaya. A jaga IPFT BJP hinwi kuno matter kwrwi, bo bai ekmatro bo wngkha sapung o jaga o phaiwi chuak kephek bo je obo hai chaya kok rok samani bagwi se bo bai abo chwng mane tamo hwnkhe paribarik matter se abo. Aro kuno abo political thepakhai abo belai chaya. Abo wngkha. To tomato tongo bazar o no miya o. Toboni bisingtwi phano iko first phungni simi no borok tonglai nwnglai chalaiwi. Hwnkhe emne chuak kephek no borok ta. Hwnkhe Sanjit tongkha. Hwnkhe aboni bagwi no kisa agi simi no emne borok no kok banglaima rok khwnao ta borok bai. Aboni dik diye no kutuklai khna. Kaje no kutuklai akonwi yang bo bai bujak khna bo bai. Phungni aswk bujak khna. Thapra rok phano. Iko abono twi no miya de gothono goti. Jeta bong aro hwnwi political kwrwngjak rok tong borok. Political ni to kunu kwrwngnani aro kutang kok kwrwi. Aro kunu political dik diye bo borok kunu kutuklaiya. Agi rok watwi khwnao hwnkhe. Emne borok agi dik diye kunu kutuklaima rok to tongo, aswk clear khaima phiya. Haiphano miyani je kok rok miya kun salaiya. Iko hotat cha, iko emne bo sob somoi chuak rok nwngkha hwnkhe bazar bangma si chirigo tamo bokor sokor sao hwnkhe atwi iko. Ang dik diye bui bo miya bazar borok rok bo hilai ta jephuru phano mota moti atwi mangno ta bo bazar o chuak rok nwngwi akonwi bo bai bo bai haino wngkha bo atwi rok ta. Party ni somonde kunu nahajakya. Bono kunu BJP khaio hinwi bono kunu bui bo saya. Nwng BJP khaio, nono BJP ta khaidi. Atwi chajaya hinwi kebo bono kustam saya ta. Hwnkhe bukha. Buya, kebo kwrwi, ekmatro je bunai khoroksa iko bo simi no thapra phunwi je bwswk rikha, aswkno. Tei kebo kwrwi. Kha khama mane karon hwnkhe chini oro aswk bosorni pore ekta stall nok swnamjakha. Iko mas 3 mas siko stall nok kholokjakmani kwtal. Aboni bising se tabuk iko tini omo hai gothona goti thangkha khe stall ekdom nainani hamung hamya wngthaka sitra chai. Tei iko mwtwi hwnkhe ba nijini elakar protibasi no hamya wng ta. Bo jaga ni? Iko Kola Bagan. Ha? Khorok bwswk? Khorok bwswk saimanya, sudu ano phaiwi atkhe chokor phaikha, khe ang kwlai thaka, ang muni khe khujui tongkha, bukha, kaswkha ano, eko mo dukhu manjak, ta mo dukhu manjak. Joti ya mo dukhu. Acha, iye, tam luya? Ha? Tam loi bo? Kunu hwnwi buya at kaisa phai bo. Kunu age mane salo kunu kotha kari kwrwi? Age kunu lenden kwrwi? Dogan party kunu somosya kwrwi? Kutang kwrwi borok bai. Sudu bo ano BJP khai hwnwi jolijagwi, agini hoiteno jolijago. Acha, nwng age ki IPFT ni somorthok tong? Tabuk BJP thango ano bo. Busuk mas wngkha thangmani BJP o? Iko bidai bilo thangmani. Acha, acha, acha. Koi mas wngkha na? Kunu rank to tong aphuru wngo IPFT rogo to tong? Rank kwrwi no, mane ang khe borok twlang thango. Acha, acha, thik ache. Ang jedi thango, aro borok twlang thango. Acha, acha. Ang kunu IPFT rank kwrwi. Ang ayu rank nahaya. Tak bortoman sasok bo. Tak bortoman bo ang borok twlang thango, hwnkhe ang logi je thango, joto borok thango. Acha, thik. Tei abono bo ano chajaya. Ayang thango, Chamar thana complain khai khe. Khaya ko ang tak se iko hospital. Acha, thik ache, thik ache. Khaya ko ta. Pore gese ka. Te matha jodi dak iyo hoy, ami pasbo na. আমি লক্ষ্য করছি, এখানে যে মারছে, আর এখানে মারছে। আমার 100 করে, দুটো 100 করে দিতে হবে। হ্যাঁ, হ্যাঁ, তাহলে 100 না? দোকান থেকে কোনো না জানি? কলাবাগান। কলাবাগান। ওই অজিতে কলাবাগানে দোকান দেয়। আচ্ছা, অজিত দোকানদার। হ্যাঁ। আমার নাম হচ্ছে অজিত দেববর্মা। হ্যাঁ। বাবা। IPFT র, কি জানি পদ আছে, এটা কইতে পারি না। ওই বিজয় আছে না? অজিতের বাবার নাম বিজয়। বাবার নাম কইতে পারে না। তারপর মাই তো মানে ইয়া ভিলেজ। গ্রামের নাম কি? ওই পাড়ার নাম, পাড়ার নাম। পাড়ার নাম মায়ং টুকু। মায়ং? মায়ং টুকু। মায়ং টুকু। মানসুক আর কি, ওই গেদা গেদা কয় আর কি। তার বাবা। দাগি। তার দোকানও আছে? ওখানে দোকান দেয় আর কি। Ani bumung hwnkhe Bijoy Kumar Debbarma, party IPFT, Khowai Purbo Bibagiyo Committee ni Organizing Secretary. Tini ang tini srang jatirokno belai kheno hambai mario, tamni bagwi hwnkhe miyao kaisa Kolabagan hai amchaio, bazaro kaisa gundogol wngmani twiwi, jeta ani bumung ang news o nukha, tini phungo nugo, nugwi yakunwi ani bumung siljajakmani jeta. Miya to ang oro kunu Sanjit Debbarma tei Ajit Debbarma borok kwnwi no oro dogan rinairokno. Hwnkhe borok kwnwi ni bisingo bo personally borok khoroknwi kisa misa kok banglaimung wngkha na, abo bongni personal matter. Oro ang sanani muchungma khe mose, oro party ni hinwi IPFT party rok jeta Sanjit Debbarma BJP khlaio hinwi jeta kok siljajakmani IPFT rok bo hinwi. Kintu abo totally abo false. Tamoni bagwi hinkhe, chwng to oro Kolabagan amchaio motamuti chwng tabuk prai ani boyos onek wngkha. Tamoni bagwi hinkhe, oro jebabe santi sompriti no hinwi mano, jebabe chini tong kwchang halok, kwchang kwchang khe chwng jeta tonglaimani, obo hai to chwng onnono elakani hlai phano oro belai kheno chwng kaham hinwi uansugwi nahar mano. Aroni bisingo, miyao bo personal matter twi kisa kok banglaiwi tini horo, budoi sondeho elakar basirok khlai laikha Sanjit Debbarma no o dogan sokchakhana. Karon Ajit Debbarma no to chwng elakar basi prai no sai mano, khub swchhota borok. Tani bagwi hinkhe, bini uporo to kunu borok rok naiselema rok bo kwrwi, abo to chwng nijibo mane elakar basi sibi ma sao. Tamo hinkhe chwng nuk tongo bono jehetu Sanjit Debbarma bo kintu haino, kintu Sanjit Debbarma no kok silajakmani khai miya bo bai Ajit Debbarma bai jokhon kok banglaimani pore hinkhe no prai hor 11:30 ni jorao hinkhe no bini dogan sokchai sijaka. Tar mane to abo bono khlai kana, abo elakar basini motamot, hinkhe abo to ani bektigoto ani motamot ya, abo elakar basi rokni motamot. Hinkhe chwng obono naio, oro o chini oro jeta o bazar ro kaisa set kwtal, abo 3 mas ni bisingo pai jeta udbodon khai pai rimani, tabuk khub naithothok khai tongmani poribesh. Hwnkhe chwng khai o poribesh no chwng teibo kaham khlainani bagwi chwng chaitok laijak tei uansuk laijak. Oroni bisingo mo hai jeta dogan rok sokchajakmani abo chwng belai kheno selengma singchangjago chwng IPFT party ni torof theke tei ang bektigoto torof theke bo. Chwng khai unnoti khlai lainaio, tei kintu tei ekdige hwnkhe khai bazar no dongso khlai naio. Abono chwng proshasonni torof theke chwng proshasono sanai, chini o je khlainai, aboro jehetu sasti manthun, abo jeno arrest wngthun, justice mannani bagwi chwng abono koimung narwgo. Tei kaisa, Sanjit Debbarma background hwnkhe to chwng sai mano, Tamo hwnkhe bo to kaisa underground khlai phaijak agi o. Hwnkhe hai phano bono bo chwng kintu amtwi rok le kuno borok bai walai malai kintu ba bo belai no chuak nwngo. Belai no chuak nwngo, bo phungni hoite chuak nwngkhai bo bai bo bai kisa atino kisa kutuk lai, kutuk lai ta. Hwnkhe aswk no tei kintu Sanjit Debbarma no chwng aswk khe bono tei rok le nukya. Hwnkhe abono kintu ani bumungwi jeta kok sijajakmani abo belai kheno chaya, tei ang belai kheno kha khamma hinkha, tamni bagwi totally aro party IPFT ni kuno involve kwrwi, tei BJP ni bo ang mone khlaio kuno involve kwrwi aro, tangkhe bongni khoroknwini matter se abo. Aboni bagwi jotono hambai. Twiprasa dophani thinang belaino kirimasingcha tabuk. Tamoni hinba phekjaknai manwi chama bai sikla dophani tei Twiprasa dophani thinang mwnakjak. Tiprasa dophani thinang belaino kirimasingcha o kwlaijak tabuk. Tamoni hinba phekjaknai manwi chama bai sikla dophani tei Tiprasa dophani thinang mwnakjak. December ni 19 salmari koktwi salo Gondasora amchaini Khabaksa club ni bwkhaktwi drugs tei phekjaknai manwi chama rokno khobwi amchaini bwrwi chwla rok twi kaisa committee khajakha Gondasora Durgapur amchaio. Drugs chamungno kebengwi kholao ongkhorwi samung tangthani tabukno puila amchaini Khabaksa club committee khamungo yapri seka. Kholao ongkhorwi phekjaknai manwi romthani khorokbrwi drugs yakton khainaino khobwi khoroknwi drugs phalnaino romkha Khabaksa club committee. O committee khathani amchaini okra chakra tei ma pha hwnjaknairokbo kuthum baikha. Obotwi samung bwtang yago namani naharmung tamo sathani club ni adong tamo sakha khwnanaidi chini koktwmao. Chwng tini Khabaksa club ni udugo oro Durgapur ni somosto elaka basi no twi chwng meeting khaikha. Meeting khaimani pore chwng duita committee khai rwkha. Charokni ekta committee ebong birokni ar ekta committee. Hinkhe obo wngkha chini elaka go dirghodin jabot ei je drugs nwngnai rok ba injection ni madhyome jara phusing lanai rok, hinkhe bokni onek besi songkha nukjagwi tongkha chwng, koyekjon age thwibo thwikha. Hinkhe oboni karonwi tini je committee khaimani loge loge no chwng elakani borok no twi committee khamani loge loge tini sofolota bo phaikha chini yago. Ei committee rok thangwi tini loge loge no kainwi no ei drugs lanai rok no romkha. Ei romman pore bongde kisu manwi bo mankha. Hinkhe tabok agami dino jate ei elaka go drugs kwrwi wngnantwi, hinkhe jara phalnai bongni birudde chwng joto joma khaino chwng action malanai. Bo ang khabai khukbai khe koinai, jahate joto joma khaino o drugs ni birudde chwng joma khe chwng action lanan bagwi joto bachai phaitong hinwi ang elakani borok rok ang koinai. Chwng Khabaksa club ni wngo khaiye chwng tini je position nalaikha, je khe omo hai nwngnai chanai no jodi se chwng jero thang. Nwngnai chanai phele abar o drugs suchi, obono jero man chwng chini birok wngthong, charok wngthong, ma pha takhuk bukhuk joto no joma khai chwng je takjak chwng joto no ngo khainani bagwi chwng aisaya kok lalaikha, tini kok chaplaikha, obo jero thang chwng jero rwkhri, jero nung birok cherok joto mankhai chwng obo hai khe rwkhrinani hinwi chwng tini kok chaplaijak, committee kaisa khailaikha pele omo hai khe. Parani unnotini bagwi. Club ni bwkhaktwi obotwi samung bwtang nama bai sikla dopha phekjaknai manwi chathani kisale uansuknai tei obotwi khe dophani bagwi uansugwi samung tangmani bagwi belaino kha phurjak baikha amchaini lukurok. Laithangnai bisichi bisichiba romwi hasteni kwbangma thwngrwng bodol eba kwbangma motharok thwi bachai panda khlai phaimani. Laithangnai bisichi bisichiba romwi hasteni kwbangma thwngrwng bodol eba kwbangma motharok thwi bachai panda khlai phailaimani. Phiyaba aswk bai thwini nangmani rok supungjakya kho. Tripura hasteni kwbangma sakham nokrogo thwini jwngjal salbrum brumno nugwi tongo. Tei omorokno bahai khe supungna obono uansukna nangnai hasteni lukurok. Bharat hakotorni SFI mothani phil bachi songchama salno rwgwi phainai December talni 30 salmario songchajakma salno rwgwi SFI ni luajimung bai kwbangma pandani samungrok yago naharjakha. Koktwi salo Bubagrakhor Agulini Melar Mathni rwng swrwngnai siklarokni tongma thaio thwi bachai pandabo khlaijakha. Aro phai manjakha SFI ni haste kasko Suleiman Ali tei haste tangra Sandipon tei kwcham TBSC booth ni kasko Mihir Deb. Hasteni joto lukurokno thwi bachai pandao bwskango akhogwi phaina bagwi kobokha Mihir Deb. কারো অপারেশনের জন্য রক্তের প্রয়োজন হলে মানুষ বন্যে হয়ে CRPF, BSF, police এদের কাছে দৌড়ে দৌড়ে যেত, কারণ ব্লাড ব্যাংক ছিল না, রক্ত সেভাবে পাওয়া যেত না। এরপর একদিন ছোট করে হলেও সেটা শুরু হয় এবং গত 10-15 বছরে রক্তদান শিবির একটা উৎসবে পরিণত হয়েছে। এবং সৌভাগ্যের কথা, এই রক্তদান শিবিরে নানা মতের, নানা দলের লোকেরা কাজ করে। তাতে আপাতত 70% মতো দাবি বোধহয় মেটেছে। আরো কিছু রক্তের দরকার। আজকে এই যে অনুষ্ঠানটি হচ্ছে, এটার সঙ্গে এসএফআই এর 50 বছর পূর্তি হচ্ছে। 50-এ বাদ দেবে। আজকাল পরশু ভারতবর্ষের আরো কিছু রাজনৈতিক দলের সংগঠনের 50 বা 100 এরকম বয়স হচ্ছে। একটা কথা একসময় বলা হতো, ছাত্রদের কাজ শুধু পড়াশোনা, ছাত্রাণাং অধ্যয়নং তপ। কিন্তু এই অধ্যয়ন কি শুধু বই পড়া, না চতুর্দিকে সমাজ সম্পর্কে অবহিত হওয়া? এই তর্ক আছে। Ni kwbangma swrwngnai motharok bwskango agugwi phaikhe hasteni joto hoda, joto bosongni lukurok thwini bagwi jwngjalo kwlaina nanglak. জাত হয় না, খোদার কোনো ধর্ম হয় না। হিন্দুর খোদা, মুসলিমের খোদা, সমস্ত পেটের খিদের যন্ত্রণা এক। ভারতবর্ষের মধ্যে আজকে লক্ষ লক্ষ মানুষ ক্ষুধার যন্ত্রণায় ভুগছেন। সেই মানুষের ক্ষুধার যন্ত্রণা ভুলিয়ে দেওয়ার জন্য ধর্মের আফিম, জাতের আফিম দেশের রাষ্ট্রনায়করা ব্যবহার করছে। সেই আফিমের বিরুদ্ধে সমাজ সচেতনতার লড়াই আমাদের লড়তে হবে। রক্তদান শিবির আমাদের কাছে সম্প্রীতির উৎসব, ভালোবাসার উৎসব, মানুষকে ভালো রাখার জন্যে, মানুষকে আরো ঐক্যবদ্ধ করবার জন্যে এই উৎসবকে আমরা ব্যবহার করতে চাই। এই উৎসবের মধ্যে যারা সমবেত হয়েছেন, প্রত্যেককে ভারতের ছাত্র ফেডারেশনের ত্রিপুরা রাজ্য কমিটির পক্ষ থেকে উষ্ণ অভিনন্দন, শুভেচ্ছা জানাই। আমাদের আজকের অনুষ্ঠানের মাননীয় উদ্বোধক শ্রদ্ধেয় অধ্যাপক শ্রী মিহির দেব মহোদয় আমাদের সামনে গুরুত্বপূর্ণ আলোচনা রাখবেন। Tripura hasteni High Court ni dagimung bai phainai bisi kwtalni 1 January ni simi hasteni kwbangma thaio documents kwrwi eba raida chayatwi tom tom chalokmani kholopjaknai. Tripura hasteni High Court ni dagimung bai phainai bisi kwtalni 1 January ni simi hasteni kwbangma thaio documents kwrwi eba raida chayatwi khe tom tom chalokmani kholopjaknai. Dorbar nokni o dagimung bai tom tom chaloknairok belai birmano kwlai laikha, tamoni hinmale Kailashahar joto milwi khungsai tom tom tongo. Aboni bisingo se khaksani slai phano kwbang percentage tom tom chaloknairokni documents rok kwrwi. Tom tom paimani ulo tabuk sak jora tom tom baniya khainai bugrarok mungsa document riya, borokno riyakho hinwi saimankha. Aboni bagwino tabuk tom tom chaloknairok birmano kwlai tonglasio. Saimankha phainai salo Kailashahorni kwcham MLA Birojit Sinhano twi choba khlaijaknai hinwi sajakha. টুকটুক শ্রমিক একখান হইছে, 400-500 টুকটুক শ্রমিক একখান হইছে। বিগত সরকার যে হাইকোর্টে যে রায় হইছে, 1 তারিখ থেকে বন্ধ। এর পরিপ্রেক্ষিতে সবাই আন্দোলন করতেছে যে আমরা স্বাভাবিক যাতে আগের মতো টুকটুক চালাইতে পারি, যে পুরান টুকটুক হোক, এসবগুলো কাগজ টাগজ হয়, এইভাবে সুন্দরভাবে চলাফেরা করতে পারি। আর এই আন্দোলনের লাগিয়া আমরা আমাদের প্রাক্তন বিধায়ক শ্রী বিরজিৎ সিনহা তাইনরে নিয়ে আমরা আন্দোলন শুরু করতে ইচ্ছা হয়েছে সবাই। এটাই আমরার বক্তব্য। আপনারা মানে মোটামুটি ধরেন এখানে কি সিদ্ধান্ত নিয়েছেন? এখানে সিদ্ধান্ত নিছি যে আমরা এই টুকটুক যা আছে সবাই পুরাতন পুরাতন টুকটুকেরারে তোমার পুরাতন টুকটুকেরারে 50% সরকারি ভর্তুকি দিয়া যাতে আমরারে সাহায্য করতে পারে। আর যতদিন পর্যন্ত আমরা নতুন টুকটুক কিনতে পারছি না, ততদিন পর্যন্ত যাতে আমরা পুরাতন টুকটুকগুলা রাস্তা চালাইতাম পারি। টুকটুক যেমন 1 তারিখ থেকে বন্ধ করব, যেটা মাইকিংও করা হয়েছে, যে এই কারণে আজকে আমরা যে আন্দোলনের মুখে হইতাছি 1 তারিখে, তার লগে আমরা কোনো সিদ্ধান্তেই যাইতে পারতেছি না। আমরা এখন বিকল্প রাস্তা ধরছি, প্রাক্তন এমএলএর লগ ধরবো। এমএলএ এখন যা সিদ্ধান্তে যায়, আমরা পিছে আছি। প্রাক্তন এমএলএ কে? বিজয় সিনহা। এখন মানে আপনারা আগামী দিনের রূপরেখা মানে কি বিজয় সিনহা নিয়ে করবেন? বিজয় সিনহা নিয়ে করবো। কারণ আমরার ব্যাপারে তো কোনো নেতারাই আগাইতেছে না। তো আপনারা কি চাইতেছেন? আমরা চাইতেছি আমরা এটা সমাধান হইতো, যে আমরা এটা বিকেএলসিএ যেভাবে আমরারে হেনস্থা করতেছে, এই হেনস্থা না করে আমরারে পৌরসভার আন্ডারে ঢুকাই দিতে। পৌরসভায় যে এই ট্যাক্সটা নেয়। All Tripura Birtamais 10,323 phwrwngnairok poito khaio tabukni haste hapang borokno chubanai hinwi sakha mothani adongrok. Tripura hasteo victimized rwng phwrwngnairok mungsa yapri hamya ta sithun. Tamoni hinmale hasteni montri okra Biplab Kumar Debni haphangni sakao tabukbo poito chawi tongo hinwi sakha All Tripura Victimized 10,323 mothani adongrok. Koktwi salo Bubagrakhor Agulio Indian Red Cross Society Hall o lukurokno twi kaisa obhiyanni samung bwtangrokno twi kaisa panda khlaijakha mothani bwkhaktwi. All Tripura Victimized rwng phwrwngnairok kokthumnairokno sakha, borokni poito tongo hasteni tabukni haphang All Tripura Victimized rwng phwrwngnairokno chubanai hinwi. All Tripura 10,323 Victimized Teachers Association-এর এটা আমাদের রাজ্যভিত্তিক একটা সাংগঠনিক সভা। আপনারা লক্ষ্য করেছেন, বিগত দিনে আমরা গোটা রাজ্য জুড়ে যে জনসম্পর্ক র‍্যালি 2 মাস ব্যাপী আমরা হাতে নিয়েছিলাম, তারই অঙ্গ কর্মসূচি হিসেবে আমরা 19টা মহকুমাতে আমরা সংগঠিত করতে পেরেছি। চারটা মহকুমাতে গোটা রাজ্যের মধ্যে অতি সাম্প্রতিককালে আমরা যেটা লক্ষ্য করেছি, জাতি এবং উপজাতির মধ্যে একটা যে মৈত্রীর বন্ধন বা সংহতির বন্ধন রয়েছিল, সেটাকে ভাঙ্গার জন্য কিছু বিভেদকামী শক্তি সেখানে যে অপপ্রয়াস জারি রেখেছিল, তারই নিরিখে আমরা চারটা মহকুমাতে এখনও সংগঠিত করতে পারিনি। পাশাপাশি আমাদের পূর্ব নির্ধারিত রুটিন কর্মসূচি মোতাবেক আমরা আটটি জেলাতে জেলা কনভেনশন করার সিদ্ধান্ত ছিল এবং সেই নিরিখে আমরা গত 22 ডিসেম্বর আমরা দক্ষিণ জেলাতে 600 প্রতিনিধির উপস্থিতির মধ্য দিয়ে দুবেলার আমরা একটা জেলা কনভেনশন সংগঠিত করেছি। দুপুরবেলা সেখানে ডাল ভাত খাওয়ার ব্যবস্থা ছিল এবং আজকে আমরা সাংগঠনিক সভায় বসেছি। আমাদের মূল প্রতিপাদ্য বিষয় যে বাকি যে সাতটি জেলায় আমাদের যে ডিস্ট্রিক্ট কনভেনশন এখনও বাকি রয়েছে, আমরা আগামী কিছুদিনের মধ্যে, অর্থাৎ জানুয়ারি মাসের মধ্যেই আমরা সাংগঠনিক কর্মসূচিগুলো আমরা সম্পন্ন করব এবং ফেব্রুয়ারি মাসে যেটা পূর্ব নির্ধারিত কর্মসূচি মোতাবেক আমরা গোটা রাজ্যের 10,323 শিক্ষক শিক্ষিকাদেরকে নিয়ে আমরা আগরতলা আস্তাবল ময়দানে একটা বিশাল জমায়েত, ঐতিহাসিক জমায়েত এই ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষের কাছে আমাদের শক্তিটাকে তুলে ধরার জন্য আমরা যে সিদ্ধান্ত নিয়েছিলাম, স্বাভাবিকভাবে আমাদের ওই বিক্ষিপ্ত কর্মসূচিগুলোর কারণে আমরা আমাদের সংগঠনের নির্ধারিত কর্মসূচি মোতাবেক আমরা জানুয়ারিতে করতে পারছি না, সেটা ফেব্রুয়ারির লাস্ট উইকে হবে আস্তাবলে। পাশাপাশি আমরা বার্তা দিতে চাইব, আগামী কর্মসূচিগুলোর মধ্য দিয়ে বর্তমান যে রাষ্ট্রবাদী যে পরিচালিত যে ক্যাবিনেট এবং ক্যাবিনেটের যিনি আমাদের আদরণীয় সুপ্রিমো অর্থাৎ চিফ মিনিস্টার মাননীয় বিপ্লব কুমার দেবজি, ওনার ক্যাবিনেটের প্রতি আমাদের সম্পূর্ণ আস্থা রয়েছে। সামনে খুবই কম সময়, কিন্তু তারপরেও 10,323টি পরিবারের কাছে বার্তা দিতে চাই, বর্তমান রাষ্ট্রবাদী দল পরিচালিত এই সরকার আমাদের স্থায়ী সমাধান করবে, সেটা আমাদের বিশ্বাস রয়েছে। এবং এই অটুট বিশ্বাসের নিরিখে আমরা বলবো, কোনো শিক্ষক শিক্ষিকা যাতে বিক্ষিপ্ত কোনো সরকার বিরোধী কর্মসূচিতে আগামী দিন অংশগ্রহণ না করে, সেটা আমাদের দাবি থাকবে। নমস্কার। All Tripura Victimized 10,323 phwrwngnairok rwng phwrwngma yakarwi se thwngrwng kholao ongkhorwi tongo borokni sebukni achukthai mana bagwi. Phiyaba kaisa sanmungno twiwino kainwi motha wnglai tonglaikha. Hinkhe hasteni rwngnokrogo rwng swrwngnairokni bisingo tongkhor bahai wngno tabuk swngmung achaijak hasteni sinai nungnai lukurokni khao. Tripura hasteo omohai hasteni montri okrano lukurok waisa phano nukyakho. স্যার, বাধ্যই আপনাকে জুম করতে বাধ্য হয়েছিল। তাইলে তো আমাদের লেগে, আমাদের লেগে খুবই, খুব, হ্যাঁ। না, তাইলে আমাদের খুব ভালো পরামর্শ দেয়, এভাবে কাজটা এভাবে করলে ভালো হবে, এভাবে পরামর্শ খুব ভালো। থেকে আর কি চাওয়ার আছে? কিচ্ছুই তো চাওয়ার নেই, সবই তো ওনারা দিয়ে রাখছে। কিন্তু এরপর তো ছেলের বউটা যদি একটু চাকরি হয়, সুবিধা হয় আর কি। কিরকম লাগছে মুখ্যমন্ত্রী আজকে এসে? হ্যাঁ। কিরকম লাগছে মুখ্যমন্ত্রী আজকে? ভালো লাগতেছে। উনি একজন এত বিশিষ্ট মানুষ আমাদের মতো বাড়িতে এসে। কখনো কি চিন্তা করতে পেরেছিলেন যে মুখ্যমন্ত্রী? না, কখনো চিন্তা করতে পারিনি। যে খুব ভালো লাগতেছে। মুখ্যমন্ত্রী আসবে? না, আমি জানি না তো, আমি তো কাজ করতেছি, হঠাৎ করে তো আমি আশ্চর্য হয়ে গেছি গা। এই আর কি।